Cab tus heev nyuj quv tuaj nrau av na. Tau plaub tsib hnub lawm tsis tau muab tso nrau av lawm. Xav nrau av kawg nkaus. Peb cov niag Hmoob ces nrau tej no ces kub npub tas. Tus no nrau ces av tawg pes rhe xwb na. Tsis tiag tiag, xyoo no kub ntev thiab kub haum kawg kiag lawm. Nrau av mas ntxim txawj kub kawg kiag na. Muaj zog tiag tiag na. Nrau tas sab laug sab xis li na, txawj tas sab kub na. Rub pem toj no kom nws txhob mus nrad tsam kuv xav pom. Cab mus tod kiag. Sawv daws, xyoo no nto nyuj lawm mas loj tas zog thiab txhwj kawg nkaus na. Tsis tiag tiag na tus no, tab sis seej kawg, seej tshaj cov heev nyuj Hmoob thiab. Heev nyuj Hmoob mas tseem huam khaj dhia. Tus no mas tsis tshua huam khaj tab sis xav sib nraus kawg kiag, tshuab heev kawg kiag na. Yog tsis yog tswv ces tsis tshua tau luag cab thiab, tab sis yog tswv yus niaj hnub tus nws kuj mloog yus lus thiab. Cov nyuj no koj muab laj noj zaub tsis tshua lam daig hlua na, ntse tiag tiag na. Nyuj Hmoob yog laj tau chaw phem ces tsis paub, tshem ko taw daig hlua tas, nyuj tsuas tsoom nyuj qus no mas nws kuj txawj coj hlua kawg nkaus na. Nrau tej av no ces phom li phom cuag nrau av nkos xwb. Nrau tas nrog sab laug sab xis tib si. Nrau av li no tau zog thiab tau qhov them txog siav na nyuj. Yog kaw tsheej hli tsis muab tso nrau av ces nyuj tsis muaj zog thiab nyuj lub cev txhav txhav. Tso nrau av no nyuj thiaj mloog mloog tau kub thiab. Nws rab kub tshoom tuaj los nws thiaj paub tias rab kub tshoom ntev li cas lawm nws thiaj li sib nraus thiaj mloog tau kub. Thaum me nyuam nyuj mas zoo li rab kub no loj kawg nkaus, tab sis nto nyuj zus mas rab kub no tseem soob thiab. Rab kub twb tsis tshua phim nws thiab tam sim no. Rab kub soob lawm, tab sis lub hauv paus kub tseem loj tshaj fwj npias na. Fwj npias laus ntawd tseem me na. Fwj npias laus tseem me ho lub hauv paus kub tseem loj tshaj fwj npias. Tsis kawg nkaus na, tshuab nrau fwv no xwb. Tab sis nws kuj khav khav li no, kuj tsis muaj qhov txaus ntshai thiab. Tab sis thaum tso rau hauv nkuaj lawm, neeg sab nraud tuaj ze kuj tshuab kawg thiab, hwm dab zaub kawg li thiab. Tab sis yus yog tswv lawm nws kuj mloog lus kawg thiab, nws kuj tsis lam ua dog dig. Ho thauj mus tom tshav thiab ces nws kuj muaj qhov tshuab tshuab thiab, xav mus nrhiav nyuj nrau xwb nws tsis muaj pluaj siab zoo li yuav los phoom yus. Tab sis yog tus nyuj loj siab heev lawm ces yuav tau xyuam xim thiab, coj mus txog tej qhov chaw nrhiav ntoo khi los yog hais tias txog hauv npom tej los yeej coj mus khi tim ntug xwb, rau qhov loj heev tsis tau luag tuav. Rub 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 los pem no tsam tsoob xov pog. Ces nws ncig li ko kom txaus, rub pem toj tsam nws mus nram ko ces kuam xov pog. Ua sim li muaj. Ua sim. Kav liam nws nrau ko tau. Tam sim no muaj hnub nyoog li 5 xyoos xwb, tsis tau nkag 6 xyoo thiab na. 2022 ces nkag 6 xyoo kiag lawm. Tus nyuj txha loj dua ntev siab dhau ces zoo li nyuj loj nyuj laus lawm xwb tab sis mas me nyuam nyuj xwb na. Kub haum kawg kiag na xyoo no na. Kub zoo li no tab sis ua hauv qab kub tuaj, tam sim no muaj ib dos thiab ib noos na. Tab sis tus nyuj loj koj ntsia nkaus li kub kuj me me kub kuj luv, tab sis kub yeej ntev kawg lawm, muab piv rau nyuj Hmoob ces kub haum tas zog. Tsuas pub zaub tej qhov me ntsis xwb ces kuj tsis tau rog txaus thiab, tus nyuj dua ntev txha ntev, tus nyuj txha loj ces pub los zoo li tsis tau puv txaus txaus thiab thiab. Raws li hauv ntaub ntawv mas saib mas lawv kuj tias nyuj qus mas 9 xyoos mus rau 10 xyoo txij nto nyuj no. Peb cov nyuj Hmoob ces thaj tsam rau xya xyoo txij nto nyuj lawm. Ho nyuj no mas yog nyuj txha loj ces hnub nyoog muaj 9 xyoos thiaj li nto nyuj. Tus no mas txawm tsis luaj tus nyuj qus los yeej yog tshuav tsis ntau. Tus nyuj qus mas raws li lawv hais mas qhov siab yog 1 mev tim 10 na. Li Thaib uas tam nas Thaib qhia txog tus nyuj qus qhov loj siab. Tab sis tus no kuj yog tus tsoom tsoov xwb, ces nws kuj yuav tsis loj npaum ntawd. Tab sis nws kuj muaj tso zoo li thiab roob zog tseem yog tag. Thiab noob tsoom tsoov nyuj qus no mas ko tw nqia nqia, ko tw tsis muaj txha li nyuj Hmoob na, ko tw nqia heev na. Ko tw ces cuag pluaj ntuag li tej laus hais na. Muab rub los muab. Tam sim no lub qhov tsos muab mab mev ntsuas muaj 2 mev na. Lub qhov tsos, lub voj qhov tsos kiag 2 mev kiag lawm. Kuj tsis tau loj npaum cas thiab tab sis mas yog muab piv rau nyuj Hmoob ces qhov tsos loj tshaj nyuj Hmoob lawm na. Tom ntej no nto nto nyuj ces yuav tso sib nraus rau peb sawv daws tau saib. Tseem yog me nyuam nyuj xwb ces nws kuj tsis tau xav nrau, tej zaum kuj nrau tsis tau muaj ceem heev thiab. Tus no kuj seej kawg thiab, kuj seej kuj mloog lus kawg li thiab. Kub mas loj tiag tiag na, kub ces sib nraus xwb ces tsis txhawj rab kub li ntag, rab kub loj txaus nkaus thiab rab kub haum kawg kiag. Yog li mus, kub loj kub haum kawg nkaus na, kub los kub kuj som kawg kiag thiab, kuj tuaj tau haum kub, ntsis kub kuj plim tsawv thiab. Tam sim no yog sib nraus ces kub tab tom haum ntag, dhau qhov no mus mas kub tseem ntev lawm. Siab kawg kiag na. Nyob no ces nyob sab nrad ces tsis pom taub hau li lawm. Cab mus, cab mus tsev. Tso nraum av tag lawm yuav cab mus tsev. Tib tug khoom roos vos thiab mus kev zoo nraug tiag tiag na. Mus kev ces yog khoom roos vos thiab muaj hwj chim muaj tsim tiag tiag na. Cov tauj ntawm no yog ua, los yog cog pub tus heev nyuj qus thiab ob niam peb niam tub nyuj qus xwb. Mus kev nrawm nruam li no xwb tab sis yog thaum puas khaj tuaj mus mas puas khaj ceev tiag tiag thiab na. Cov quav nyab ntawm no los kuj npaj rau nyuj noj thiab. Quav nyab los nyuj noj, zaub los nyuj noj tib si. Pub zaub pub tsawb pub quav nyab sib xyaw ntxaws.